Sestre lijepe. Ajde gore. Ajde gore. Ajde gore. Ajde pasno. I krećemo odmah s blagoslovom polja. Možete pomalo hodat koji ste naročito zdraviji i mlađi za mnom. Ako ne može, nek stoji na mjestu, ali molitva je važna. Gospodine, smiluj se. Po znamenju Svetog križa od neprijatelja naših. Od munje grada i zla vremena. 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 Od kuge glada i rata. Od kuge glada i rata. Od munje grada i zla vremena. Slava Bogu na visini i na zemlji ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te. Zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, kralju nebeski, Bože oče svemogući, Gospodine sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože jaganče Božji sine oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desne Otcu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Otca. Amen. Pomolimo se. Nije da svećenici nisu baš nikad ništa kazali i da mi ništa ne znamo. Borista kao tu, pa sad onako do on jedna. Čuvaj se, čovječe, kriva mišljenja. Imadneš li krivo mišljenje, imat ćeš i kriva djela. Kamen to tlo gdje bi plitka. Tiše. Sada.
nemoj mi ponavljati ono kad je nekakav jadni kukavica kaže iz kuće u kuću prišao u noć, kaže vidio sam 100 vukova. A ovi kaže ma nije valjda 100, kaže valjda koji ima, pa kaže jes vala 20, pa jes, pa kaže jes nešto šušno. Ma nemoj biti ko onaj bjedni čovjek koji kažu nije smio, a muškarac bio muž. Ženu imao prilično hrabru, pa je, kaže on, tolika kukavica bio, kad nismo imali, bosanski rečeno, ćanifa po kućama, morala ga žena pratit van. Ispratila ga jadnoga, ali je ostao luk na začinio je ostao na peći. I kad je tamo bio, on nikad to svoje, kaže, seri hrđo izgori luk. A on kaže, mazar vuk, veži gaće, mazar saće, pa kaže, onako nesvezani. Ma nemoj, bolan, ej, ti moraš znati da je protivniku jedino stalo da se ti njega pripaneš. A budi bolan pribran, pa će i on znati, ima i on, znaš, mora i njega zarezat malo ovako. Mora i njega, mora sve s njim biti to i s tobom. Šta ćeš umirat prije nego je... I upamtite dobro, ovo jest malo neslana izreka, ali postoji izreka koja lijepo kaže tko od straha umire, za dušu mu prde. Ne mole mu se Bogu za dušu. Jer pamtite dobro ovo. Onome tko te ganja, njemu je najvažnije da ti dobiješ od njega strah i ti su onda gotovo, onda više oni ne treba ti više ganja. Prekinite s tim.